Beitu hoona bwo, hoona shi eki kyo kibaire ekintu ky'amagyenyi nago kagatubeereire amagyenyi, omuntu kaataahira amagyenyi g'abantu gakanga ku, hoona shi amagyenyi ago omuntu naija akagira ata nyaburamu, nyowe ka naagwegwa ka naagwitisa akagwe, bambi bambi, mbwenu omwana agyenzire yampeereza akantu aha, omwana ateire akantu, reka mpurikizemu kandi okaagizire ngu. Hurira abaana imwe omwana eki yaareeta imwe, hurira omwana eki yaareeta. Mbwenu imwe eki n'enki? Eego nyabura we, mbwenu ebiteekateeko byo tibikubura. Ai baaba, ati shi obwo mbwenu obwo okaba oshomire? Yebare. Nangwa rugaho boona hati abaishiki boona bamezire n'obureju, bamezire obureju mbwenu ku orikubagwaho boona bamezire obureju. Nyabura we mbwenu okwo tokuranga okwo naaba afiire ai bambi onu tuutukira reero aija kugaya. Beitu hanu omwana ogu n'owankahiimwe Ruhanga. Mbanze ndeebe obundi bikaba babihandiikire aha. Omwana nawe akaafiire kumpeereza eki yampeereza eki ka ntarikumanya n'oku barikukikozesa eki. Hati aha shi ka hataine kiriho. Reka nze kureeba omwana ogu abaana ba boda aba nibo barikuba nibamanya gye abaana aba abaizire abeshongozi baizire abaizire hati nibo barikumanya ei barikuruga. Obundi omwana ogu nkakunda ai bambe mbwenu hurira ogu nawe omwishiki hurira mbwenu hoona laavu yakurema yakurema eta manya ekyakwita obwo n'okumera obureju bw'orubaju rumwe mbwenu abaishiki bamezire obureju reka nze kureeba aba abaana ba boda akakunda ngambire ogu omwana ei arikuzaarwa. Iwe mwana we iwe Eh, nonda akaboda kasitoma Ryaho kandi hati no- noyatsa noyatsa kikiro eki ekyoma kyawe Eh. Ryaho raaza akantu kawe hati eh, eh, naanye niinyenda hariho omwana ante- ampeereize aho akeshongoro mbwenu kaboneire kwonka eh, eh, nibaketa na- naagira mangu ebya laavu byandema ebya laavu byaguma ngu Hati naija ebya- nintuutika hati nintuutika ebyarafu nonda ebyakikari ngu ninteetika ninye- ninye- niinyenda omuntu mungambire kandi ninkweshongoreramu ngu ohurire nintuutika ninkwe Ninkora emirimo beitu naatakaine aha reeba nka kare. Hurira. Nako ka ninkubuuza eki naakubuuza ka nooguma noozina. Mbwenu bashaija mwe ka ninkubuuza Aka naka M2 Williams. M2 Williams. Nibakeeta kashi. Ebyaravu byandema. Naruga shi ogu omwana ka niwe ndikwenda ka nanyenda ngu aije ayeshongore omu bugyenyi naruga hi? Ogu omwana omweshongozi waitu w'omu Uganda omu. Ogu omwana mperize kumushanga okwo omu bugyenyi bakampa nagambira omwana obwoma obu baire nabuteera nti ninkatwara ku ndikuba ntakateire ninkuteera ekicuba mbwenu tindikumanya ei arikuruga omwana ogu. Esaaha egi ninkuhitsya enyowe. Nompitsyayo? Ninkuhitsyayo. Ntwara kishaija ntwara ompitsye. Ai bambe temuhika reka ngyende nkataireho. Atakaija kuha omuriro. Atakaija kuha omuriro. Naaba we ntwara gye. Williams. Beats by JK. Imwe mwena abari aha reka mbatebeze ebyangye obundi mukampa aha bwengye bwanyu. Imwe Nobushasha ntyo ngyenda mpatikana na sente ndikurondera omurungi wangye.